Bok svima, dobrodošli u još jedan vlog. Danas smo u studiju, snimamo novi album zagrebačkog kantautora Filipa Fantonija. Trenutno je 10:10, ostatak benda dolazi oko 12. Bilo bi dobro da mi budemo tamo malo ranije dok se ja složim, dok mi sve ozvučimo, to će potrajati. Idemo. Što je to, Katalina ili? Ne klasik. Riječ da je bio neki dan lik s Katalinom, manju majku. Da. Šta je to? Pa da, mali jazz Katalina je odličan. Ne znam šta on ima, bio isto Katalina je bio je ono, tomovi, flor, pa to je guma za žvakanje. A i Kik je bio za kurac. Ali ovo je prekrasno, izgleda prekrasno. Da. Ja sam ono kao bi ne bi uzela to i onda na kraju dok sam se odlučila su ga prestali proizvoditi. I onak uspijem naći dva još na toma. Aha. Bio ovaj i neki ružni natural, taj mi se nisi vidio. Ti znaš moju molbu, što više hajke dalje od snijega. Da, i činele. Koliko možeš. Maknu tu. Da. Zatrudit ću se. Ali da te ne jebe za svojom svijetom. Evo da vidite malo iz studija. Ovo je najbitniji dio. Moram vam još pokazati najbolje mjesto za držati gitarsko pojačalo. WC školjka. Gitarsko pojačalo. Ovo je moj novi friend. Kak si? Kak si? Evo dok oni ozvuče bubanj, ja ću malo dragat psa. Mi smo se zvanično pozdravili. Evo, pozdravljam te. Ja tebe, bok. Idem ekipu sa Fejsa, ja nemam Fejs, javite mi se nigdje. Znaš koliko teži jedan hipster? Koliko teži jedan hipster? Jedan Instagram. Zašto imaš toliko žica, Bojana? Jer mi je malo... Ti si vanj. Bas. Nije se naučio svirat na 4 pa se je dodao još 2 da izgleda kao frajer. Pa definitivno izgleda kao frajer. CD, E. Sad E. To je cijela pjesma, sad s početka. Svirati istu pjesmu žestoko. Može, sad sviramo na Oasis, može. Ajmo napraviti mekšu. Da skasi se dokava. Ajmo napraviti mekšu, može. Za koji glazbeni stil ste se odlučili? Za pop rock. Za Filip Fanton. Jao. Ej, vidi ko je došao. Bok.
Bog pešanja. Reci Bog. Zašto me ignoriraš? Nije to Polis. Ne. Može, ajde, još ovu danas. Šta je Polis? A znaš kaj? Ovo je full ono country, ne znam baš to sad uklopiti u ove ostale dvije. Ne mora imati tak svijet kojiš. Može biti. Ja tu stvarno ne vidim nijedan drugi grup osim... Mora biti. Da, to je taj grup. Ali ne mora uopće to biti taj ritam, nego može biti to sve kojiš. Ko je? Aha. Once you hear it, bolje da je ovo smisla stigla. Da, te su ti skudi. Šta je Polis? Aj Polis. Ajde, ja hoću biti Stewart. To je isto na Polis, ajde. Onda je krenuo kod reći na to. Znači ovak, da ti. Ovo je cool, ovo možemo raditi. Danas je drugi dan snimanja sa zagrebačkim kantautorom Filipom Fantonijem. Full sam zadovoljna sa drum soundom. Moram priznati da je ono moje štimanje bubnja neki dan upalilo, jer bubanj fakat zvuči dobro. Nisam već dugo svirala sa 2 toma i to me jako veseli. Super ti zvuči gitara. Odlični su, za dubstep. Znate vi kao Sex Pistols? Znamo. Kaj ste vi tu ko fol neka žestica, ne znate niš od Pistolsa. Pa mi smo slušali Dead Kennedys. Pijam. 1, 2, 3. Dosta solidno. Ajde. Ja ne želim čuti te basove. Doviđenja. Zašto? Hey Jude, hey Jude, to make it better. Isusova majko. Take a sad song and make it better. Remember to learn to your heart, and you can start and make it better. Ljudi, danas je bio naporan dan. Bili smo od pola 11, pa evo skoro do pola 8. Dosta solidno, što bi rekao Bojan Skočilić. Dosta solidno. Na kraju smo uspjeli 3 stvari snimit i to sat vremena prije nego što je Jurica trebao ići. Filip je odsvirao još neku pjesmu koju je napisao i mi smo to polovili u 15 minuta i cijeli aranžman smo uspjeli napraviti, sve smo odsvirali i snimili valjda 3-4 take-a. Dosta solidno. 3 stvari su snimljene, super je ispala, ja mislim jako dobro, baš smo sad slušali, išli smo na cugu. Kad se to malo smiksa, masterira, kad oni snime vokale sa tekstovima, to će biti mrak. Evo, hvala vam ljudi kad ste gledali još jedan music vlog. Lajkajte, subscribeajte se i nadam se da se vidimo u sljedećem. Bok! Don't be afraid.